Wah, apa ini kakak penasaran teman? Wih, bus tayo teman-teman. Warna apa ini teman-teman? Ya, bener sekali teman-teman. Warna kuning nih teman-teman. Wih, keren sekali bus tayonya teman-teman. Wah, kakak jadi seneng ini teman-teman. Ini buat kalian aja ya teman-teman. Kalau kalian terima kakak senang teman-teman. Wih, mantul, bagus sekali bus tayonya teman-teman. Wow, halo teman-teman, balik lagi bersama kakak di sini ya. Kali ini kakak mau mencari kantong ajaib lagi nih teman-teman. Wah, di mana ya kantong ajaibnya teman-teman? Wih, apakah kalian melihatnya teman-teman? Wah, ada pohon rubuh teman-teman. Oh, di sana. Wah, itu teman-teman. Wow, jauh sekali kantong ajaibnya teman-teman. Wih, di sini ternyata kantong ajaibnya teman-teman. Wow, ada mainannya nih teman-teman. Wah, apa aja ya mainannya teman-teman? Wih, apa aja nih? Wih, banyak teman-teman. Wah, kakak jadi penasaran nih teman-teman. Apa aja ya mainannya teman-teman? Baik teman-teman, ayo kita buka teman-teman mainannya teman-teman. Wih, apa aja ini? Nah, ini teman-teman mainannya teman-teman. Wih, apa aja ya? Mari kita ambil satu persatu teman-teman. Wah, apa ini ya? Wih, apa ini teman-teman? Wow, ini. Wih, ini mobil pemadam teman-teman. Warna apa nih teman-teman? Ya, benar sekali teman-teman. Warna merah teman-teman. Ini tangganya warna oranye teman-teman. Ya, oranye teman-teman sama. Wih, ini bisa dinaikin kayak gini teman-teman. Wih, keren sekali nih teman-teman. Wow, mantul. Ada sirene ini teman-teman. Sirenenya warna biru dan ada trompetnya teman-teman. Oke, ada klakson. Nah ya teman-teman, kita taruh sini dulu. Ada apa lagi ya? Kakak penasaran nih teman-teman. Wow, apa ini? Wih, ini teman-teman. Ada mobil pemadam lagi nih. Dua teman-teman. Jadi mobil pemadamnya teman-teman. Wow, warna merah. Wih, bagus sekali teman-teman. Wow, mantul. Wih, ini apa ini? Ininya teman-teman. Trompetnya ada dua teman-teman. Warnanya ada silvernya dan chrome-nya teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Kita taruh bawah lagi ya teman-teman. Kita cari lagi nih di dalam sini ada apa ya? Wih, ini warna biru apa nih teman-teman? Wow, ini apa ini? Wih, wah transformer teman-teman. Wih, transformer keren sekali. Wow, keren nih teman-teman transformernya teman-teman. Kombinasi warna biru, merah, hitam dan juga oranye teman-teman. Wih, mantul. Kakak suka nih teman-teman. Ini buat teman-teman aja ya, tapi kita taruh dulu di sini ya teman-teman. Kita taruh dulu, kita ambil lagi. Ada apa di dalamnya teman-teman? Wow, ini warna hijau teman-teman. Wah, ini mobil pembawa mobil teman-teman. Wow, truk mobil nih teman-teman ternyata teman-teman. Wih, mantul, bagus banget ini truk mobil. Wah, ngeng, ngeng gitu teman-teman. Wih, mantul, keren sekali. Kita taruh lagi teman-teman. Ada apa lagi ya? Wih, apa ini? Apa ini? Wow, ini teman-teman. Bus tayo teman-teman, warna kuning teman-teman. Wih, bagus sekali busnya teman-teman. Wow, warna kuning. Kakak jadi senang nih teman-teman. Kamu senang warna kuning gak teman-teman? Kakak suka sekali teman-teman. Wow, mantul ini bus tayonya teman-teman. Wih, mantul. Kita taruh sini teman-teman. Kita ambil lagi teman-teman. Apakah masih ada? Wow, ini teman-teman masih ada teman-teman. Ternyata mobil balap. Wow, keren. Seperti Lamborghini nih teman-teman. Wih, mantul. Ini warna putih dan merah. Kita taruh lagi teman-teman. Masih ada nggak ya? Kayaknya masih nih teman-teman. Tuh, masih tuh. Masih. Dapat apa ini? Wah, ini teman-teman. Mobil warna apa ini? Warna apa teman-teman? Kalian lagi tahu nggak? Iya, bener sekali teman-teman. Warna hitam. Warna hitam sama oranye teman-teman. Mantul. Keren. Kita taruh lagi teman-teman. Masih ada nggak nih? Wow, ini teman-teman masih ada teman-teman. Mobil apa ini teman-teman namanya? Ya, mobil polisi nih teman-teman. Wow, keren sekali nih teman-teman. Wow, kamu bercita-cita jadi polisi nggak teman-teman? Wah, pasti kalau kamu jadi polisi, ayah kalian bangga teman-teman. Wow, ini ada mobil lagi nih teman-teman, warna merah. Wih, keren sekali nih. Wow, mantul. Wih, keren. Kayaknya wah, habis teman-teman. Widih, habis. Wah, habis nih teman-teman. Wah, kok hilang teman-teman? Wow, setelah habis kantong ajaib langsung hilang teman-teman. Tapi nggak apa-apa, kita sudah dapat banyak mainan ya teman-teman. Terima kasih kantong ajaib. Besok kita cari lagi kantong ajaib. Oke, ini mainan sudah banyak sekali teman-teman. Wow, kakak jadi suka nih. Kalian kalau suka komen ya teman-teman. Nanti kakak kasih nih teman-teman.
Terima kasih ya sudah menonton video Kakak ya teman-teman. Wow, ini mainannya banyak sekali nih teman-teman. Wih, mantul, mantul, mantul. Keren.